Ad nɛeddi ɣer weltma-tneɣ Tilelli ay d-yusan akka yid-nneɣ si Tizi Wezzu. Ad s-nefk akka daɣen yiwen useqsi. Kemmi neẓra d tin ur nettwali ara akka, meɛna d tin ixeddmen timedyezt. Ma steqsaɣ-kem-id akka, amek txeddmeḍ timedyezt-nni-inem, ma tettaruḍ neɣ tceffuḍ kan akka seg-s, neɣ yella ḥedd i m-tt-id-yettarun? Akka, tanemmirt a gma-tneɣ Brahem. Tamedyezt-inu, deg wasmi d-cfiɣ akka, ḥemmleɣ abrid-agi, lliɣ meẓẓiyeɣ, ttḥibbiɣ abrid-agi aṭas, aṭas. Alammi d asmi sɛiɣ 14 iseggasen i ssawḍeɣ i wakken ad ḍefreɣ abrid-agi n tmedyezt. Axaṭer imir lliɣ ur ssineɣ ara ad aruɣ akkaǧi tira, llan wid iyi-ttarun. Syin akkin, alammi d imi i d-yefka Rebbi yiwen umdan i yi-iɛawnen aṭas, aṭas, dɣa ssawaḍeɣ-as azul. Mass Naṣer Ben Ɛisa deg Tubiret, iɛawen-iyi aṭas, aṭas, i wakken ad d-yeldi tiwwura, i wakken ad aruɣ aḥric n lebray. Imir uɣaleɣ ttaruɣ tamedyazt-inu. Tamedyazt-inu ttaruɣ s lebray. Imir ma yella ḥwaǧeɣ ad tt-ceggɛeɣ ɣer tfaska, qqareɣ-as i weltma tettaru-yi-d akkaki tira normal i wakken ad tt-ceggɛeɣ ɣer tfaskiwin, a gma-tneɣ Brahem. Ad uɣaleɣ i weltma-tneɣ Tilelli. Sliɣ-as-d belli tenna-d txeddem aḥric n lebray. Est-ce que, yeɛni, tettafeḍ ara uguren pour étudier une étude pareille, yeɛni, faut avoir un certain niveau quand même, zemreɣ ad d-tiniḍ même wacu le niveau tesɛiḍ, yeɛni? Di lebray yakan, di temẓi-w lliɣ ur sɛiɣ ara niveau, parce que lliɣ ulac akkagi aswir. Aymi d-kkreɣ, lliɣ ur ttwaliɣ ara di temẓi, i wakken ad kecmeɣ ɣer l'école n Buxalfa, ulac ttawilat. Umbeɛd ur sɛiɣ ara aswir. Alammi d imi i sɛiɣ tura akka ciṭ akka n uswir, xedmeɣ lebray, ɣriɣ l'alphabétique n lebray, ama s taɛrabt, ama s trumit. Aql-i ssuliɣ-tent i wakken ad kemmleɣ ad xedmeɣ le stage daɣen deg l'informatique. Sedduyeɣ amikru, sedduyeɣ diɣen le téléphone fixe normal, xedmeɣ le standard, le stage. Akka tura, di temẓi aswir ulac, mi tura, ḥemdullah, ssawḍeɣ i wakken ad aruɣ, ama d isefra-inu, ama d ayen nniḍen. Tanemmirt, a gma. Nɛeddi ɣer weltma-tneɣ Tilelli, ad ɣ-d-ternu akka yiwen usefru, atan di lxaṭer-nwen. Ihi, ad d-awiɣ asefru, ad yili yakk di lxaṭer n wigad yellan dagi, imedyazen-agi akkit, di lxaṭer n wid d tid yakk i ɣ-d-yettwalin si yal tama. Asefru semmaɣ-as Ciṭ kan i yesɛan sser. Ciṭ kan i yesɛan sser, ɣas ur yesɛi sser wayen akken i ɣ-icerken. Deg mi nemyussan d amdegger, gar-aneɣ ur nettemqadar, ɣef yiseɣ dergent wallen. Yid-k kul mi ara nehḍer, kečč teqqareḍ-iyi kan ṣber, yeqqel yeǧǧa-yi ṣṣber dayen. Ɣileɣ ssneɣ argaz yeẓwer, yeɣran d ccaṭar, yekkes deg wuguren. Ul-iw fell-ak d lqaseḥ. Ul-iw fell-ak d lqaseḥ, yugi ad k-isemmeḥ, xas tikwal tettɣaḍeḍ-iyi. Zik fell-ak ur iteččeḥ, xas ma yettwajreḥ, ṣebreɣ xas terwiḍ-iyi. Xas ruḥ abrid iserreḥ, xas iẓri-w isaḥ, ad k-ttuɣ tettuḍ-iyi. Xas deg-i tḍelbeḍ-d ssmaḥ, ẓriɣ ul-ik ad yertaḥ, mi ara k-iniɣ, mi ara k-iniɣ, xḍu-yi. Tanemmirt a gma.